Hari ini kita memperingati hari lahirnya beliau, karena sebab beliau maka ada dunia dan isi dunia lat batat kaya batu. Dan karena beliau sehingga ada acara pada hari yang berbahagia ini, maka layaknya kita memperingati hari lahirnya beliau. Kemudian juga seterusnya, selawat serta salam dialamatkan kepada tokoh revolusi Islam, yakni Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang lahir beliau sesudah ayahnya tiada dan besar beliau bukan di dalam pangkuan ibu yang tercinta. Juga kisah dan perjuangan beliau yang selalu dibendungi oleh awan hitam kepedihan dan dihadang oleh curah kepahitan. Tapi beliau tetap sabar dalam tabah dalam mentaati perintah Allah, di dalam mensiarkan agama Islam di atas permukaan bumi nyoe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhasil dalam perjuangannya dalam watée yang relatif singkat, dalam watée yang cukup pendek, hanya 23 thôn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperjuangkan agama Islam dari Makkah Al-Mukarramah sampai ka trok dalam komplek SD 1 Peurunoe nyoe yang sangat dia cintai. Dengan modal yang beliau bawa, tak lain dan tak bukan, hanya adalah hasil daripada empat sifat pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, Rasulullah bersifat siddiq, benar. Yang kedua, yaitu amanah. Yang ketiga, tabligh. Yang keempat, hasanah. Empat sifat pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga menjadi satu kata dan menjadi modal dalam perjuangan beliau hanya adalah jur, jelas, jujur, adil, dan ikhlas. Itulah modal yang beliau bawa dalam perjuangannya, sehingga berhasillah perjuangan beliau dalam waktu yang sangat singkat, hanya 23 thôn Rasulullah memperjuangkan agama yang mulia ini. Kemudian juga rahmat dan sejahtera itu alamatkan yaitu kepada al dan sahabat yang setia sekata dalam memperjuangkan agama yang benar, dinul haq, yakni agama Islam, satu-satunya agama yang diterima oleh Allah dunia dan akhirat kelak. Kemudian juga selawat serta salam kita alamatkan kepada tabi' tabi'in, para ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin. Karena dengan melalui lidah daripada para ulama, dengan tausiah daripada para ulama, sehingga pada hari ini kita sudah kenal Allah, kenal dua orang tuanya, dan kenal guru-guru kita sebagai gurée geutanyoe dengan lidah daripada para ulama. Maka cintailah ulama, sayanglah ulama, sesuai dengan kasidah yang barusan, yaitu disampaikan oleh anak kita yang muda. Kemudian, kata-kata takzim yang mulia, yaitu kepada Bapak Muspika, Bapak Camat ataupun yang mewakilinya, Bapak Danramil ataupun yang mewakilinya, Bapak Kapolsek ataupun yang mewakilinya. Kemudian takzim yang mulia kepada guru kita, orang tua kita, gurée geutanyoe, yaitu ibu kepala sekolah yang barusan memberikan tausiah, yang barusan memberikan kata-kata sambutan, yang alhamdulillah ibu sangat-sangat senang dan sangat-sangat gembira pada hari yang berbahagia ini. Dengan anak didiknya tertib, dengan anak didiknya sopan santun, juga orang tua yang dipanggil, juga orang tua yang diundang, penuh dengan yaitu rasa kesenangan, yaitu bapak dari ibu kepala sekolah pada hari yang berbahagia ini. Kemudian juga takzim yang mulia, yaitu kepada para dewan guru, ibu-ibu guru yang alhamdulillah pada hari ini juga memang kan sekedar mudah lagi tanyoe balik palir untuk mendidik anaknya. Cukup susah mi dan ayah. Bu, paling sangat-sangat yaitu beban untuk mendidik anak. Lôn tuan ureuëng seumeubeuet cit lagée ibu-ibu. Memang kon mudah-mudah tadidik aneuk tingkat SD nyoe. Bék lé jiôh tapeugah. Trok tatamong mantong dalam lokai. Nyan bak tapeuseungab kon barang mudah tapeuseungab aneuk. Na 30, nyan 30 macam lam lokai. Ban trok lhée phon ka itôh eunteuk, Teungku, Bu, ka itôh eunteuk, ka saboh. Dalam meurata abée lam saboh lokai ka itôh lom, Bu, ka itôh lom. Keuleubot cok inisiatif, boh com ju biôh sapo nyata belajar. Nyan lé, nyan di nan lé keususahan daripada ibu guru. Maka kon barang mudah untuk tadidik aneuk. Mungkin meunyoe bak geutanyoe mantong i rumoh, bèk lé ramé dua, igoe han teuhah ngon takap-kap igoe keu aneuk. Itamong igoe u dalam. Tapi para ibu guru hana tom pernah bosan, tak pernah mengalah untuk mendidik anaknya. Alhamdulillah. Mungkin para ibu guru tidak ada harapan lain melainkan pahala daripada Allah Subhanahu wa Taala. Maka kita doakan kepada ibu kepala dan para dewan guru, mudah-mudahan beuneubri sehat lé Allah Subhanahu wa Taala, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala, ban dibri kekuatan untuk memberi didik, memberi ilmu kepada anak kita sekarang. Dan bahkan kita doakan kepada dewan-dewan guru, mudah-mudahan besok hari, yaitu pada hari kiamat, beuneubri teumpat lé Allah dalam surga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Kemudian juga takzim yang mulia, para undangan dan para wali daripada murid-murid kelas 6 yang sudah ada, yaitu pada hari yang berbahagia ini. Kemudian juga kata-kata penghormatan saya yaitu kepada Bapak Komite Sekolah yang mensumbangkan pikiran dan tenaga demi kebangunan sekolah yang kita cintai. Maka peliharalah yaitu bangunan sekolah, karena bangunan sekolah adalah milik daripada kita bersama. Kita hirau, kita jaga sama-sama. Mudah-mudahan yaitu yang akan disumbangkan oleh pemerintah, marilah kita jaga sama-sama. Kemudian juga penghormatan ulôn tuan istimewa that-that, yaitu kepada murid-murid ulôn tuan yang ka hadir pada hari yang berbahagia ini. Jagalah yaitu akhlakmu yang mulia. Mudah-mudahan kamu menjadi anak yang saleh, anak yang selalu harapan daripada orang tua, anak yang harapan daripada kamu ibu guru. Mudah-mudahan kalian-kalian menjadi generasi penerus, menjadi generasi yang kamoe pulang nanggroe singoh, menjadi ke generasi yang kamoe pulang agama kelak, kemudian menjadi generasi yang berkiprah dalam masyarakat kelak dengan budi pekerti, dengan ilmu yang kalian tuntut. Mudah-mudahan kamu menjadi anak bangsa yang baik, menjadi generasi yang penerus yang sangat-sangat harapan daripada orang tua dan dewan gurunya. Kemudian juga penghormatan ulôn tuan, yaitu kepada Ketua Pelaksana Dakwah Islamiyah pada hari yang berbahagia ini, yang penuh dengan ru'uh leuah, apoh apah, sampai poh 4 beungoh meunoe mantong bunoe, yaitu untuk neupeusaneut teumpat nyang lagée rupa. Lôn kalon sangat-sangat semangat, penuh dengan gantungan-gantungan yang berwarna-warni, ada merah dan ada hitam, dan juga ada taman-taman bunga, semua asli, tidak ada yang rakitan. Kemudian letaknya dakwah di depan SD 1, di samping binéh jalan. Nyoe adalah berkat kerjasama daripada para dewan guru, pada ibu guru yang tidak ada harapan lain, hanya adalah mengharap syafaat Rasulullah esok di hari kiamat. Karena Rasulullah berkata, "Man azzama maulidi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sibarangkasoe nyang peurayeuk uroe lahé lôn, maka mendapat syafaat lôn esok di hari kiamat. Kemudian juga penghormatan ulôn tuan, yaitu kepada, tolong, ureueng poson. Aduh, wajib lôn duek-duek dan saya hormat ureueng poson. Alhamdulillah, meunyoe lagée suson, ibeudôh taga dan ibeudôh deungoe, insya Allah lôn mungkin ma uroe nyoe, ék lôn dong di hadapan droeneuh sekitar ék poh 12 mantong, kan jeuet Umi? Jeuet, alhamdulillah. Kemudian terakhir, penghormatan ulôn tuan kepada MC, protokol yang dipanggil nama baik ulôn tuan di ateueh podium yang serba mewah nyoe. Tujuan dan maksud hana laén, untuk disampaikan sikrek dua nasihat berkaitan dengan sejarah kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu, bapak-bapak, para murid SD 1 Negeri Peureunuen yang sangat lôn muliakan. Adik-adikku sekalian, pada hari ini hari memperingati yaitu kelahiran Rasulullah. Nyan soe nan Nabi geutanyoe? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sareng aneuk droeneuh. Ibunya, bapaknya lahir di kota 12 Rabiul Awal tahun ga, sareng aneuk droeneuh. Nyak ci baca sigoe doa tidur. Bismi. Sareng aneuk droeneuh, mak na geubaca doa éh teuh éh. Alhamdulillah, ayah tak tacok. Poh 12 malam mantong pakut-pakut bak keudè gob, gobnyan nyang tan keudè, gobnyan nyang teulak tu. Biar peumiké keunoe. Neu aneuk droen siap. Neu kutes kembali. Nyak baca sigoe doa makan. Allahumma barik. Pinter. Carông aneuk droen, tinggai mak keuh bèk lagèe bantai éh. Tadé han tho, tateuk han tho. Mi ayah, kepandaian anak sangat-sangat kita kagumkan pada hari ini. Lôn sangat bangga. Lôn sangat seunang bak beungoh nyoe mi dan ayah. Lôn kalon bunoe protokol. Lôn kalon bunoe nyang beuet Quran serta san tilawah. Kemudian nyang kasidah memang tuboh-tuboh cukôp meusaneut. Keuneuk bakat man cukôp siap bak aneuk. Nyoe alhamdulillah, lôn ibeudôh bulée keu bunoe watée lôn deungoe, yaitu keupandaian aneuk droen. Ibeudôh bulée, keucuali bak nyang tan bulée, nyang hana teupeue beudôh. Memang luar biasa, murid SD 1 Negeri Bernun. Mudah-mudahan yang kita harapkan, itulah generasi yang tapulang nanggroe ke depan. Adik-adik sekalian, ya, Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, lahé di kota Makkah, ayahnya Abdullah, ibunya Aminah, bak 12 Rabiul Awal. Nabi pilihan Allah. Jumlah nabi di dalam dunia sikati 2 laksa, 124 ribèe droe. Neupiléh, neupiléh, neupiléh di Allah. Lam neupiléh-neupiléh nyan, jumlah rasul dalam dunia 313 droe. Lam 313 nyan, neupiléh-neupiléh lom lé Allah. Maka Nabi geutanyoe teumasok Nabi pilihan Allah. Nabi Muhammad rasul pilihan, utusan Tuhan. Nabi Muhammad rasul pilihan, utusan Tuhan. Budi pekertinya yang mulia untuk contoh teladan. Membawa agama yang benar untuk jadi bimbingan. Membawa agama yang benar untuk jadi bimbingan. Nabi geutanyoe, Nabi pilihan Allah, pilihan Allah, neupiléh, neupiléh, neupiléh. Sehingga yang wajib kita hafal, yang wajib kita kenal hanya 25 orang nabi. Coba simak. Pertama phon Nabi Adam, Idris, Taulan, yang kedua lhèe Nabi Nuh, peuet Nabi Lut, keulimong Hud tapeucaya, nam Ibrahim, tujoh Yakub, lapan Ayub sabar bala, 19 Saleh, 10 Yusuf, Ismail Ma'ruf, 11 Kana, 12 Ishak, 13 Harun, 14 neukheun Nabi Musa, 15 Daud, 16 Sulaiman, 17 nyan Zakaria, 18 Syu'aib beugöt tasimak, Ilyasa 19 ka, geunab 20 Nabi Yunus, 21 Nabi Yahya, 22 Zulkifli, Nabi, 23, 24 Isa Nurullah, Muhammad nyang sah 25. Padum droe nyak Nabi nyang wajéb hafal? 25 droe na. Hana lé Nabi nyang ke-20, hana lé Nabi nyang ke-26. Karena Muhammad itu khatamul anbiya, kesudahan daripada nabi-nabi, la nabiyya ba'dah, hana lé nabi óh lheueh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyoe wajéb tapeuapai keumbali bak aneuk teuh. Supaya kadang na aliran-aliran laén singoh itamong keunoe u Aceh, nyang bahwa ipeugah na nabi nyang ke-26, aneuk miet geutanyoe hana dipeucaya lé. Bahkan, karena nyang wajéb hafai dan wajéb kenal hanya adalah 25 droe nabi. Maka uroe nyoe mi dan ayah, aneuk geutanyoe uroe jak sikula, seupôt yue jak beuet, malam yue jak beuet, sebagaimana amanah ibu kepala sekolah. Bahkan, untuk memperbaiki akhlaknya yang mulia dan untuk mengetahui tentang keagamaan, maka mudah-mudahan aneuk geutanyoe menjadi aneuk generasi penerus. Bahkan lôn peugah meunan umi-umi dan ayah mandum. Donya makin siuroe makin canggih. Donya makin siuroe makin super modern. Andai kata uroe nyoe hana tatanom akidah bak aneuk teuh, andai kata uroe nyoe hana tatanom ilmu kepada aneuk, 10 dan 20 thon akan ke depan, singoh jawaban agama tergantung pada generasi uroe nyoe. Teuma meunyoe uroe nyoe tanyoe lalai untuk memberikan pendidikan kepada aneuk, meunyoe uroe nyoe geutanyoe lalai untuk, yaitu aneuk geutanyoe lagée sebagaimana ibu guru peugah, yaitu lalai dengan HP, maka aneuk geutanyoe singoh tidak ada harapan daripada orang tuanya. Bu, neusikalon uroe nyoe kecanggihan dunia yang luar biasa. Neusikalon uroe nyoe ureuëng hana lé ureuëng tagun bu ngon kayée. Mandum-mandum tagun bu, yaitu ngon listrik. Keu nyan. Ha, ngon listrik tagun bu uroe nyoe, hana lé tagun bu ngon kayée. Nan bak tagun bu Cosmos. Nya, nan bak tagun bu putra merek Cosmos. Keu nyan. Cok breueh seumpom lam Cosmos, culok cok bak bintéh, ju bu, masak bu. Meunyoe tuwoe tapeutip, i Cosmos nyan pih, mantong keuleupôh deuk teuh. Nyan merek uroe nyoe. Na merek lom yaitu Yongma. Bak tagun bu Yongma. Mungkin 2020 nyoe lahé lom merek Yongya. Uroe nyoe kana Yongma lé. Mungkin ukeue treuk lahé Yongya. Nyan serba listrik ureuëng keu nyan. Nyak gosokan jameun, gosokan apui, mungkin ureuëng droe hana teuingat nyoe. Watée lôn SD gosokan apui. Teuk bruek meupeuet boh, kemudian culok lam gosokan. Ahlian api, nyan gosokan jameun. Dan bak pintoe likot api. Meujan jeulaih gosokan keudeh lam rumoh goe pintoe gosokan. Uroe nyoe hana lé ka pakai gosokan listrik, culok sok, sok gosok. Nyan duek na kecanggihan dunia uroe nyoe. Ahlian sikalon ngon pih-pih asam jameun. Ngon pih asam jameun batée geuhintée. Nyan geuhintée batée. Siuroe lhée goe geuhintée batée lé mak teuh. Beungoh sigoe geupih lado. Kemudian seupôt sigoe geupih asam. Cok uroe lom, meunyoe lagée uroe tarék, ié ruôh mak lam asam tijok. Hana masalah ié ruôh bak muka sabeue, meujan ié ruôh lam gitiek tijok lam asam. Pokoknya kuah hana payah lé boh ka boh kapu naga, kana lam gitiek mak boh kapu naga. Nyan lé, uroe nyoe hana lé, kana putra keu nyang kalender. Blender. Hana salah ka tu sebut nyata duit ina. Blender, blender. Uroe nyoe kana blender, cok capli seumpom lam blender, cok asam seumpom lam blender, culok sok. Ibuka blender. Kenyek. 2 minit, 2 minit asam phak. Capli anco, tapi capli beukah lé. Beukah lé. Lheueh tapajoh lado sambal yaitu dari blender, tateubiet u keudè. Peue gob ikhém bak geutanyoe. Rupanya doi capli meukumat bak igoe. Apalagi ék igoe jeuet cét boh. Jeuet paling kot. Nyang di uroe nyoe hana lé, yaitu pih asam ngon batée. Ka pih asam ngon blender deh. Nyang uroe nyoe ayôn adék, hana lé ayôn jaroe, ka ayôn Lé srek culok cok keumudian peuéh adék lam ayôn keunyeue. Udeb apé culok apé lam ayôn adék keunyeue, maka jih uroe nyoe hék tapeugla aneuk bak HP. Pakon? Lam ayôn nyan ka awai taculok HP. Maka jih aneuk lawét nyoe ka stunting dum. Bukan stunting, pokok ting ujong. Ka paneuk-paneuk lagée HP. Makanya adik-adikku sekalian, maka uroe nyoe peureulée that ilmu pendidik, kehidupan singoh paling canggih, yaitu nanggroe dan dunia. Neusikalon kecanggihan. Uroe nyoe mi dan ayah, glah ié hana lé glah, yaitu lagée glah awai. Uroe nyoe ka na aqua glah. Óh lheueh jieb ié ramah glah culok lam tong broh, ka nyan. Awaknyan lawét nyoe lom bak boh bu hana lé pingan, ka ipeugét dari keurupuk. Boh bu lam keurupuk, óh lheueh pajoh bu, kemudian pajoh keurupuk, pajoh pingan-pingan. Sehingga uroe nyoe hana payah lé rhah pingan, nyan kecanggihan dunia. Adék, jameun hai, kamoe roh biet-biet lôn nyan, adék padé ba bak pabrik. Uroe nyoe padé ka pabrik ka ijak bak padé. Pabrik ka ipakèk ban, neu, ka nyan, watée jameun padé na pabrik hana ijak-jak. Saboh gampông saboh pabrik, ureueng adék padé ba keunan bak pabrik, uroe nyoe pabrik ijak bak padé. Pabrik ka ibu ban, watée beungoh di bak pabrik. Ka nyan, cuma na hai ke, hai ke, awak bak pabrik ngon pabrik saban hi. Hai ke. Iya, azan maghrib mantong lhok lam ulèe, meunan bangon pabrik. Iya, mita padé, neu ban beungoh ka trok, mi, na adék padé, alah, hai nyak hana utông meuadék, lôn keujak ulang, jeuet lôn adék keu awak pabrik. Bèk nyak takot hana soe kuet, jeuet lôn kuet ikheun awak pabrik. Bèk nyak takot hana soe top, ha, meuto-meuto, ka lôn ba keunoe jeuet lôn top ikheun awak pabrik. Nyan, bèk nyak takot hana soe po breueh, jeuet lôn po breueh, jeuet lôn po pintoe, pat lôn peuduek breueh. Lah hana keu lé lôn po padé, bèk nyak takot hana soe pajoh, jeuet lôn pajoh ikheun awak pabrik. Neu kecanggihan tu dunia uroe nyoe. Mungkin singoh mi, ibu-ibu, kamoe balè beuet boh ban. Nyoe uroe nyoe pabrik ka iboh ban, kamoe balè beuet boh ban. Ban seupôt kamoe kudép balè. Ho bak balè, yaitu bak PS, bak internet lagèe ibu peugah bunoe, lagèe bapak keuchik peugah bunoe. Bak PS, idéh ramé aneuk miet, peuék aneuk miet, ujong balè, seumeubeuet masa teungoh jeuem, kemudian peutreun aneuk miet, kudép balè, puwoe balè bak thon. Puwoe balè bak thon. Neu keu 10 thon dan 20 thon akan ukeue. Meulasah boh ban. Ketua teuseupôt trok bajèe gèlong trok udép meulasah. Ho bak meulasah, bak keudè kupi. Inan nyang ramé ureueng, kemudian peuék ureueng ujong meulasah. Nyan seumayang maghrib, nyan peutreun ureueng nyang ujong meulasah, di teungku imum hana buet laén, udép meulasah, puwoe meulasah, waktu nyoe. Puwoe meulasah. Nyan keuh, uroe nyoe ka mudah. Beuet hana payah lé bloe kasèt. Bloe kasèt beuet nyoe, rata seupôt, rata meulasah.